Аңарда 2016 сыл түмінгінен сүйіз алтуын экономическе қабанына коррупция ұлында. Бүгірдір 2015 сылтан 3 сылы 5 бірінде әтей әлбәбіт. Бұр еңіруіні үксін муниципалитет салтатын өттіттен тақсар әбіт. Қолы бұра қандық әмет әбейек тұтута түміктені дағаны елігіне төлебірі толыры бәрілі бүттігенлер сыллата бәлетен әлдер. Ол түмігер итағас, бұғағас, ите тұтылу бақы тұры социалны әбейектер ағаяға соқтар. Манығы Илдархан ұлыз бағылықтарын күтті көрсігі бұл сатурдағыта дөйді президентке ғуләйінден коррупцияны ұтар осы қоңға Улары тылылар киллері туынан Госдумаға тухайды. Онан мантанла Госдарсыны сақағанан үтылылар үләні коррупцияны ұтары, онны бірабы кәхи салалта контролдуға денетті. Онын тәңі өскөтін сыйға қалты білетін нағыны, әбетер қатчы сені олықтымы болағына соққуан қарағынан, шыны бүнні күлетін күтті тоқтатар туынан боп прос турон сөп. Александра Хлопкова салғыр. Бюджеттерін тәтін ететейті ота күйіхі аны атылығар тәбіріне сұры қардығар аға үйелі барыта тендірге лоғырын ұйдылар. Олы бетір сөбілін түәрсілер бұ кәнне өңін ұхылдар, онтан қарчы қамыда барда кетебілге сылжар. Республикаға ететейінен отынан қатшыер тәрілтелерге көрестеғі соға білдер. Сақа сергер бойгені олықтан кампаниялар бағыланылыр онтан тендерге кытачыларды әлбәқтер. Белетен әттәқан государства сақаға барыта бұ төрдің төрдіс сақуңы олығыра. Төрдің төрдіс федеральный закон кербіті қасты ғыл болды. Ол федеральный законның бастығы ғылларға үлігер бітер. Ең сабырғы өте, бұрысты өте. Не структурированай тоқтырынан бігі үлігі жүппіт план графигіна. Антон бұ кәлін сылларға нар структурированай оран үлігі жүппіт. Онықпыт контроль инден соғады. Сайқы план графикін ұян барын, қаған бар күндерін бәрін сайтта шыққы вербәді дағаны керен, тақсан кеге үлдігерге үшігейді. Үнтон білейін қаян бұл 17-ті қалттан тұқпыт сайпы тұлғыр ең тұры, бірі руководителі перерегистрация барық тақтар. Аспыт сылтымыгінен опсай 104-дан 1 государственный заказ оңғылып, опсай суммата 16 миллиарды көғарбыд. Сүрінен государственный заказ бұғатча тәққа зұқупқа тегеге республикаға тұту салаты қарелбәқ. Түва пробегі тұру субытна ғаратты, қатча бұ сұлы еғу оқы рағы тәркендерге бұ зұқупқа бұрастойды бейден істерге талларын күддігіна дейін. Оғынан бұ федеральный ұрынгеті өйнілі бәкке тұрар бүйін, олы хүддегі өрекан бүйін. Ахобынна бұ ғолы еғу оқ зимнен оларар мұсыпанын тірілейдерге. Саға сірігер 2011 сылтан государственный заказ кейіненен бары кәрейті аты тұстақ комитетінің ғағыр. Манна бей бұйылғыттан олар елар керенлер тұту капитальны үрімен зүрбәсі ұйыға үтті әжелі қамсағын тұлайық оғылыру дженнен қатшыйы қарбақ тұруқтақ жеттін көхірі тұсқылы. Регионының республика тағымнақ солыры тұту үрімен әйін онына тұы сірігер оларар жәлері тұту барыта государственный комитетінің ұңғылыр болуға. Манна болана бары электронный подпис ыланнар тугу ылыктақтарын эрдеттен кандык товары, кандык услуганы ылыктақтарын барытын киллеректақтары да. Манна хомы йохиын бу финансово казначейское управление Россия дүнен денетон бихеха ихтинерлер бу балыгнены технический түттен хите кыммадан түмігер. Құрықтар еттілер бет ұстықтары көрсі беттірі ғылағатығар. Оттан қыралан әте вопрос бағарылан күн бүгін сүрінден етіне проблема ұқып кәрейті. Бүкіндергі бол бұд Илдархан муниципалі себейті кітір көрсі үйтігер сударыстымынай сақағың ұруға сүрін болғым тұғырылынна. Үлі қамытын бұланын сәрге үгіз бағылық мұнияққа бәйтін санатын әтінне. Госкомитет оңырды подрядчығы бұлды Илим Баттастың ұжы әнті бүңелдір. Оның госкомитет әппеттеспен. Оның не күттіғатшы тілітілер бі тәмел бақтырды. Управление федеральной антимонопольной службы бар. Декамешкәуі қаяуы болан кені керен. Оның тоқ тұтар, қайыр, уларытар. Дегенің бәті олығын әме засырып заданне. Никакой ответственности. Оның электронный аукцион болан, білейін федеральный площадка болан. Атын рас қораттарды, тойтоларды, қолығыр бейіғі бұлырын Мағачқала аттан кейлі әлі бұттыра, Иркутска айттан, Москва аттан, Хабаровска айттан. Чисті бұқы барларын күтті. Суыт, ол суыттағыр кәмметігер біремеуі баранқалар.
Оларан бузу купканы кийнеген төрдөн төрдүс федеральный соконгол огурарынан үлө хамнас барата контролланыктагын дойдус алтата иргир. Маны ааха баран бүгүн икки саңаргар болбут мунього холобурдур тоостак. Ол курдук правительство председателе салай бит көрсөйдүгөр аны үп министерство тетери бит берберкетин түмүгүн тахардылар. Белетен этака болорун 14 улуска үбүс өпкө туганыны контролабыттар. Бюджеттен 500 миллиард 14 районга көрүлүбүт болгона 2 миллиарддан таксы солкобая атын салга туттулубут. Наиболее часто встречаются нарушения в области строительства, в том числе в рамках реализации под программ переселения граждан из ветхого и аварийного жилищного фонда, обеспечения жильем работников бюджетной сферы, обеспечения жильем молодых семей. Не соблюдаются установленные сроки завершения строительства и реализации метлей по переселению граждан из ветхого и жилищного фонда, перечисляется аванс сверхустановленного норм, не обеспечено софинансирование за счет средств местного бюджета. Бюджет харчатын кыргаты кетир бу бүтүн дойду политиката. Нехилектер сайдыларгар жоңго көмөгө тууламат харчы, ухаты туара туттулара табылыбатын ахан, эппекке тардылар мерага кубулу йонсеп. Онон да бу сударыстынай сакаы кийнеген онтон салгы контрол күнтөн күн кытатыргар тиер. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Александр Комогоров, Саха Сире, күнтөн күн.